Ni sa bula vinaka na yakavi ni Siga Lotulevu nikua, na ika15 ni siga ni vula o Okosita, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Qo de Mesi Kakaya. Na vanua cava ga o ni sema voli mai kina na yakavi ni Siga Lotulevu nikua, kevaka o tiko vakarorogo tiko e Viti. Right. Se vaka o vakarorogo tiko na taudaku kei Viti, se vaka kedaru vata tiko na kaukauwa vaka internet. Donu vinaka. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Alright. Vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai na nomuni retio ena frequency qo, io, na VTFM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka, Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, ni sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na draiva duvako lori ena vuku ni veivakaleci ena yakavi vinaka nikua, draiva ni basi taucoko sara e Viti Levu mai Vanua Levu. Ei, keda dau guilecavi iratou tiko na draiva mai Vanua Levu. I James, na veibasi so mai Vanua Levu. Paralok, Vishnu, right, Dilip, Northern Bus. Right. Io. Vakabula tale ga i Taveuni na basi ni Pacific, ka vinaka vakalevu sara na sema tu mai kei kemuni kece sara na tolili o ni veiciciyaki tiko ena veiyatu yanuyanu lalai ena noda vanua, mai Kadavu, mai Levuka, Ovalau, vata tale kina mai Koro kei na veiyanuyanu tale eso. Sa vakanuinui vinaka tu yani mai Lau, malo bula mai Lakeba, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi vinaka nikua. Sa vakabula tu yani ena veiba kece sara ni gunu yaqona. Right. Sa baci katuba tu qo na gunu yaqona ni sa mai cava kei na marautaki ni sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka. Right. Au na vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na boys, kemuni na cauravou, na turaga dau taleitaka na gunu pauta. Right. Vata kei ira na girls, o yau tale ga e dua vata kei kemuni. Io. Na dau taleitaka na gunu pauta. Sa mada na taro nanoa, ko na taro ni taciqu. Taciqu, na kedrau duidui ga, au veitalia vakacava na voravora niu sa sotava tu na loma ni gunu yaqona, ni sa sosoko qai bilo sisinai. Io. Kevaka e tutaka tiko mai na bilo yaqona ya vei au e dua na gone yalewa. Na yaqona, na dredre ya, e rawarawa kece tu vei au. Ya. E rau duidui vata kei na sa dredre na gunu yaqona, sa sosoko qai bilo sisinai. Io. Qai tu tale tu mai e dua na cauravou. Right. Qai mate tu mada ga mai vakasulu yaqona, au sa E oti mada na kato ni taro. Right. Qori. Da veikiri. O Momo toka mai cake. O Momo toka mai cake. Momo cei? O Momo, o nona Momo Kandi na koya dodonu me ra. Io, io, okay, okay. Sa qai tu mai cake o Momo. Sa qai vaqo ko vei matanivanua. Kerekere ko na yaqona ko toki vaqori. Me gunuva. Solia vei dua na tagane ko me qai rabe kina o kemuni. Sega. Sega, iko se lewa Momo ya, sega, au rawa ni vorota tale na lewa ni Momo. Momo sega. Au ke tu dua na vanua ni gunu yaqona me caka tu kina na gunu pauta. Ra gone yalewa me ra qai katuba tu na veiwali. Io. Veitalia na sosoko, na gunu ca ni yaqona ya. Ka kece kece caka tu e gunu vinaka kece vei au. Io, kevaka mo rabeti Momo tiko me lai bogi levu vei kemudou tu ga vatagane. Au na se tu na kokona na gunu yaqona Momo sa vakababa ni. Sa kerekere. Io. Me sa taki oti lako dou sa lai moce. Sa vakaoca mai na qaravi iko. Baleta. Au kerea mo sa kua ni gunu yaqona. Io. Mo sa tu cake mo lai davo. Io. Sa vakalevu ya mai. Sa qai, e tukuna, e bula tale ga kina o koya. E bula kina o koya se sa sega ni bula kina o koya? E nanuma tale, e valesia mo ko na vosa qori vei kemuni. Io. Ni vinakata na oka me bula. Me na lai marau tiko na vuvale. Io. E cava? Au na sauma vua. Dou qai qaravi koya. Dou tolu. Io. Sa ya na gunu yaqona. Io, kevaka e caka tiko na gunu. Baleta au na nanuma na nona bula. Right. Io. Me kakua ni gunu yaqona vakalevu. De na qai mate, qai sega na tukadratou na gone qo. Ke sa dau e o Momo. Sa sega na itutuvi. Io. Sa liwaliwa. Vinakata ko kemuni. Moni. Na gunu yaqona. Vinakata ko kemuni. Koya, au via sauma kina nomu taro na yakavi nanoa. Na gunu yaqona na pauta. Vata kei na gunu yaqona, da gunu yaqona vakayadru. E duidui sara, dua kena duidui levu. Vaka e sara na feeling, e? E vaka ga ni o gunu, kevaka iko dau gunu yaqona, o dau chaser. Io. Ko vaka ga, iko gunu yaqona qai sega tu na chaser. Dua na nodatou vuvale ya, o koya ni gunu yaqona nikua, qai mateni ni mataka. Vakataki iko na Siga Tabu. Vakataki iko na Siga Tabu. Oya. Qo iko talanoataki iko tiko. Talanoataki iko tiko. Sega, qo mo na siga, au sa, au me noa. Io. Io, koya e dau gunu yaqona mai na noa. Sa kilai tu. Io. Mataka ena qai mateni. Sa qai dau vaqara ko so na cakacaka me gunu kina, me oti kina na mateni. Rau lai cavu yaqona e rua na wili toka valuvena. Rau lai cavu yaqona, rau kidacala sa buno cake ni baba. Oi, o lai vei? Se ko levu, rau sa cavutaka na yaqona. Kece gona mada ko tele mo kulima ni toka. O leqa. Ai, keitou sa na cakotaka na yaqona qo. Sa sega ni bera o koya. Sega, au via mai vaqara qo. O, dau mateni sara ga. O tea qai vaka e mirimiri toka na uca, dau vei ratou na gone ya qai vaka me veiwalitaki koya. Momo. Kila iko mo oti sara ga qo. Mo qai coba e dua na vava na flip one. Flip o qai sa silivi ni o koya vakalailai. O da sa mai matai tukuna o koya. Vuana. Kila ke o dara qori qo nu matai. Io. O koya na flip one qori sa biuta tale noqu temo. Sa wale utura kena marama na Dredre Ga Mo Cegu ni veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au na vakabula sara tu yani na Naqere Housing qo mai Savusavu. Vakabibi tiko vei rau na veitinani o Adi Ane kei Esther Seini Ana Koroi. Io. Au na vakabula tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua vei keitou o Bati Kado, o Lewa, Josevini, o Grace, o Makario, o Moji, Elia, o Tina i Lewa, o Senaca vata kei Aseli. Dou sa bula vinaka. Na vakabula tale tu ga vei iratou na veitamani mai Aldergrove, mai Northern Ireland. Right. Kei vei na watiqu o Sere Ima Veisa, Titoko, kei rau na luvequ, o Lisa, o Susi kei David. Veinanumi tu ga yani qori o Joeli Titoko. Dou bula. Mai na Vualiku kei Ailadi. Sa. Malo, malo, malo vakalevu sara na veivakadredrei ena Dredre Ga Mo Cegu. Na vakalevu sara sema tu mai loma ni basi ni Vatukoula Express, ni golegole lesu tale tu yani Vatukoula, ena Kings Road, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na pasidia. Basi ni Sunbeam, vaka tale ga kina na basi ni DCs, ena kena route i Nepani, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na kena pasidia kei na kena draiva Molad, ena yakavi nikua. Minibus Suva Nausori, Nausori Korovou, Korovou QVS, vei kemuni na Suva Lautoka, Rakiraki, Tavua, Lautoka, Sigatoka, Navua, Suva. Sa vagolea na vakanuinui vinaka ena vuku ni veivakalelei. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na sema tu mai qo ena yakavi nikua, vei Tacina Liki, o Doso Mad, vaka tale ga kina vei Tua Avu kei, nanumi tale tu ga kina. Nanumi tale tu ga kina vei nodatou brother na Ulea Sira Tudra. Right. Vakanuinui vinaka na vuli veiqaravi, vakabibi qo na siga nanoa ni keitou. Dua na yakavi vinaka vei keitou na yakavi nanoa. E cava? Dabe sara ga, veitalanoa, vakayakavi na kena gauna donu, right, sa yalo, oti vinaka sara ga, tasere. Moce. Tasere ra kuli. Dua na ka na nona, sega, na nomudou nanumi ira na weka ni ra dau gole yani vaya. Nona, James, na kena caka na sevusevu, au tukuna siga. A cava mo drau yani vaya, dua mada na nomudrau masu. Ei. Vata kei koya na vulagi a ceni, vata kei momo, na siga. Io, kena qori sa qaravi oti. Tukuna o koya na masu qori me caka mai vale. Tara ga me caka mai vale na gunu yaqona. Drau veivakalotutaki mada. Ia, vakasama vinaka, vakasama vinaka, cakava tu na me o Tame Faustina. Io. Iko na qai yaco yani qo dua na gauna qo. Io. Sa na sega ni dua na yaqona sa na caka, cava tu me sa na caka. Vakasamataka mai dua na ka me na caka vua. Mada sa nanuma. O na lako mada ga na katia. Qo curu ena loma ni vale vaqo sa masi mai wale ga. Sini mada leca. Io. Masi mai lo ko iliti ka nona. Me caka rawa vei koya. O koya sa beti ke ko tiko ni o. O koya o leqa taka tiko. O koya cakava tiko. Au sa qai vakasamataka tu na gauna qo, na kila na gunu yaqona. O koya e vakatau sara tu ga vei iko. Dina, Mike. Na nomu toro ga na bilo, nomu laveta, biuti gusumu, kei na nomu lakova. Kevaka o tu tu ga i vale, o sasaga ni via gunu yaqona, tu ga i vale. Tu ga i vale. Io. E set sara tu ga. Right. Au se tekivu cegu tu mai na gunu yaqona na Siga Tabu, Moniti, Tusiti, Vukelulu. E cava o rerevaka? Sega, au sega ni rerevaka. Right. Au vakasamataka noqu bula. Right, vinaka, sa au mani nanuma meu sa vakacegui au mada na gunu yaqona. Okay. Au kana vakavinaka na yakavi. Au kana vata kei iratou na vuvale. Right. Right. Keitou veitalanoa, kana oti, dua na kena veitalanoa, davu, au qai via yakavi qo. Io. Qai via veimama ni 7 se 8 na kaloko au sa moce. Sa vinaka tale ga, baleta sa tiko vei iko na lori. Kakua ni kauta vakaveitalia, de na qai lako so na vanua cala. Sega, au sega ni dau kauta na lori vua na vanua cala. Mikaeli, au na lori mai vale ga, vale cakacaka, kele, job, suka na 7, vale cakacaka tale, vale. Io. Io, na, ni tamata mai na bogi ni siga na lori, kele sara tu mai na seawater mai na sese. Seawater mai na sese, o iko. E cava, e cava? Au sa tu vakarau, kevaka o na mani kerekere na tacimu lomani qo. Io. Io. Me na lai vuli draiva na nomuni motoka. Ia. Tutua, o cava? Ena kerekere vu ni vuvale. Na vukudra lewe ni vanua. Right. Na nodra sa vinakata me sa dua tale ga vei au na license. Jet. Ia, i taciqu, na lori e toso sobu na waiwai. Ia. Se kevaka e toso. Sa levu mo vosa mai na nomu yasana. Vuli ga quaqua mai. E sega ni toso na waidroka. Kevaka o sauma toka dua na $20 na waiwai. Right. E rawa ni cici. E manual se auto? E manual. Set volume. Kuvu lologo. Me cava kuvu lologo kina? Na veiveisau qia vata kei na butu cala. Io. Raica vaka na porokoro. O, waku, waku, waku. Mai, kena cala nomu socks. 2019. Iko kila ni draivataka na manual, se? Au rawa. Au rawa sara. Au rawa, qetaka rawa ga. Dua ga na gear. Io, dua ga na gear, me clutch. E tolu ga na butubutu tiko vaqo ira. Okay. Na brake. Clutch vata kei na switch. Qori. Kece. Brake, clutch, switch. Na gear iko na raitaka na manual, na manual iko veisau gear. Iko butu ga na. Na cava? Butu ga na switch. Ni clutch ga. Oh, set. Set, volume. Ia. Gear one. Suka qo na drop taki kedaru vesivesi. Gear rua. Gear tolu, gear va, fifth sara ni gear. Iko tekivu na R. A? Tekivu na R me baci reverse. Oti qo na qai talanoataka dua na italanoa ni vuli draiva. Right. Me baleti rau na veitamani mai Toga. Na vuvale qo mai Toga. Io. O ratou na nodratou motoka. Io. E motoka manual. Ia. Oti ya qai mani dua na siga, qai volia o tamana dua na nodratou motoka automatic. Oti ga dua na siga na nodratou katalau, mataka lailai, eratou dabe ga na teveli, sa ia sa ra kila ni ra dau vosa vavalagi. Era na kai Toga, era na kai Samoa, dau rogorogo lasa. A sega ni bera sara ko na tamani gone vei tamana ni raici luvena. Good morning, son. Good morning, Dad. What you gonna do after breakfast? We gonna, after breakfast, I want you to go with me to the market in Nuku'alofa to do some shopping for Mom. Dede. Io. Oti ga na nodrau katalau, oti ga rau sa lako loma ni motoka. Ni dabe ga vaqo loma ni motoka, na nona raica ga vaqo luvena na gear. Sa duatani mai na gear manual. Sa raica ko ni sa automatic. Tukuna sara, tarogi tamana sara o koya, Dad, is this a new car? Yes. No, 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 Davis. Is this a new car? Yes. I forgot to tell you, I bought one new car for the family. Before, we used to have one car called the manual car. This is a new car for the family called an automatic car. You see over here, you see the gear, the P? Io. The P is for the park. You stop the car, you put the gear on the P. You see over here, when you want to move the car forward, io, you put the gear on the T. The T is for the drive. But don't forget, son, this is one of the fastest car in the kingdom, the whole of the kingdom of Tonga. This is one of the fastest car. Rau vatu ga na nodrau veitalanoa, cici tu ga mai dua na motoka, qai pasitaki rau. Taro tale o luvena vei tamana. Dad, is this the fastest car in the kingdom of Tonga? Yes, son, what happened? One car just drove past you in full speed. Don't worry, son. Yeah. That's why we got the R here. We're gonna put it on the race. Yeah, R is going. Reverse qori. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai, ni bula. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Punjas, na new cream biscuits, so creamy in every bite. Na Dredre Ga Mo Cegu, na bogi nikua sa na vakabula tu mada yani na Tropic. Io. Nanumi tu ga ni Tropic, na yadra bogi rau na turaga tau, kei Penaia, ena matamata e Tropic. Dou bula vinaka. Bula vinaka tale ga na vakarorogo tu ga ni qo e Telford, e Igiladi. Right. Bula vinaka Junior Laqere, Solo Wainiqolo, Peni Babitu. Io. Sa keitou loloma sara tu yani vei tacimu Mike Radua. Io. Kei Voliti Vuravura. Isa. Sega ni guilecavi kina vei kemuni James. Dou bula vinaka. Vakarorogo tu ga ni qo na loma ni basi ni Raiwaqa. Right. Na Rere na Vosai. Samu. Bibi tiko vua na kena draiva, io, o Samu mai Burewa. Bula vinaka. Bula, bula, bula vinaka. Na vakabula tale tu ga ni na yakavi vinaka nikua ke rawa ni o qai veinanumi tiko mai na sere na Dredre Ga Mo Cegu. E Tepu kei Niusiladi. Dou bula, dou bula. Sega ni guilecavi kina o Jone Nareki, io, mai Naiborebore mai Tailevu, o Serusi, o Sevu, Rakula, io, mai Lovoni, o Panapasa Rasara, right, na turaga ni Lau, o Lui kei Avarosa, mai na Sigatoka mai Namosi, kei Samuela Lagilagi Kososo, mai Mau Veivatologa mai Namosi. Vakabula tale tu ga ni vei Remesio Rokomata, na gone ni Vatani Kaba, ena yasana ko Tailevu, vakawati ki Vato o Nailau, vei Mere Kalo, na watiqu kei rau na luvena, o Carolina Dibale Rokomata kei Abaramo Mikaele Rokomata, ka keitou vaitikotiko ena koro ni Maili mai Tacirua. Nanumi iratou tale ga na vuvale mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni, na koro ko Navakawau, na marama na tinaqu o Carolina, kei iratou na ganequ e lima, na tuakaqu o Jack Vueti, o ratou kece sara na gone. Nanumi iratou tale ga na vuvale nei marama na watiqu mai na koro ni Maili mai Tacirua. Vakananumi vinaka tu yani, Tai, keitou sega vakadua ni calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Qai kerea ga vei rau na veitacini, vei Mike, me qai dua sara na ikisi ena yadra i tacina o Dems. O cei qori? O Rokomata. Remisi Rokomata. Oi, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga tau. Vakalevu vinaka tale tu ga, sara tu ga mai Casino. Io. New South Wales, mai Australia. Right, right, right. Vakalevu tiko vei Rokomat. O Ratu Dradra. Koya. Ratu Dradra vata kei Oseko. Osea. Ratu Dradra. Kei Ratu Dradra. Right. Vata kei Osea Balesavu. Right. Mata Kicakau. Sema tu mai kina yakavi nikua. Au na vakabula tu mada na yakavi vinaka nikua, sa dea sara au sega ni vakabula tu vei noqu momo Kali. Io. Dua na. Ei, momo Kali, bula vinaka, bula vinaka. Mai Kali. Na koro. Io, na mai na koro. Ko dou, no, ko dou sa dou sobu. Ko dou sobu ga ni vaqo, io, na koro, mo sobu ga ni vana taxi, de kila ko ni bai, au dou vula na kena tavako. Dou sobu ga ni vaqo na koro, mo dou raici ko tu dua na pots, dua na pala, dou dabe tu mai kina. Ei, Mike Radua. Io. Mo rai ga, mo rai vakavinaka sara. I like it, your job. Ligana sara i gusuna. Ligana sara i gusuna, momo, momo. Io. Qo e vinaka cake meu volia vei iko dua na kemu kakana, mo kania na kakana. Me rawa ni bulabula kina e yagomu. Io. Me rawa ni bulabula kina e yagomu. Raica ko na volia tiko vei iko na tavako. Ena laki vakarusa na mo gacagaca e loma na rawa ni vakamatei iko. Io. Tukuna o koya, volia ga, ko ni via kila, rusa na yagomu se cava. Vakabula tale tu ga yani vei Anaseini Dimomosi, na koro vakaturaga mai Vatulele mai Vanua Levu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena yakavi vinaka nikua, kei, io, vei na wekaqu, sema tu mai Savarekareka, vakanuinui vinaka tu yani. Amoni Dalia, kalougata na vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Draiva ni yago i kece sara, vakabibi tu vei Pete, kei ratou na kena gang mai Valelevu, vakabibi tale tu ga vei tamai Jerry, vei Josefa Volai. Io. Meli Nacalevu, Gabriel Drodrolagi. Right. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Ben Daniel kei Yabaki Redstone. Io. Vei Weka Gugulakai. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Ei, a vosa vakadavo. Io. Gugula. Qori sa tukuni tiko, na siga keitou sota kei naita ya i Raya. Ko sa kai sa tiko kai, kai, kai. Tukuna rau. Kai vata. Me rau na sureti keda tu ena dua na gauna, au sa vaqo, ni drau na liu muritaki ki rau. Drau qi veiqarauni vinaka mai. Tua, o iko na valu na vuku i cei? Vukuna se vuku datou? Keirau kai vata. Dredre sara. Dredre? Io. E kai Tailevu, okay, keirau kai vata. Io. Iko na taciqu, noqu dra. Io. Sa na wase veimama na noqu. Right, right. Na ka au na vakabula tale tu ga ni vei ko se qai vakarau lai job, mataka ni Vukelulu. Mai. Loloma levu tu yani Oxford, UK. Right. Na matavuvale na Tubevu. Io. Ka vagolei tale tu ga ni loloma levu mai vei ratou kece sara na lewe ni matasere vou na Narara Boys. Dou bula vinaka. Mai Narailagi. Io. Mai Wailevu. Mai Sekaka. Loloma tu vei rau ga yani vei Voliti Vuravura. Io, sa vaka na waqavuka. Ni dua sa dau nanamaki me gole ena dua na vanua. Io. Na veitalanoa ka kece sa vakalekalekataki ga, sa vani, sa vaka me, sa vinakata toka me toso, e? Io. Sa rau veitalanoa voli kina e dua e qase sara loma ni nodratou matavuvale. E dua e gone sara loma ni matavuvale. Io, e turaga vakarokoroko tu, e sega soti sara tu ni dau vosa. Ko qase? E dau vakalutu vosa. Ko na qase. Io, o gone, vaka me wacece tu, rau. Wacece na yalewa. Rau turaga, e? Rau sa mani veitalanoa, sa tukuni mai ni o koya sa na gade. E, na vaka e dau tukuni rau marama. Sa gade i vanua i vei qori, Australia. Oi, Lamasa. Me rau sa gade sara kina o koya gone. Iratou na veitinani. Veitalanoa qai caka tu yani. Koya sa looking forward tu ga, au, meu sa na lako i Labasa ni mataka. Oti ya na ka kece qai vinakata me vosa yani vei koya, me vosa ena vuku ni veivale. O koya qase, me vosa vei gone. Ka kece qai tukuna yani vei koya, na sa kena isau ga mai na. Io. Io. Io, se, donu. Io, io. So na taro qai lako yani, dodonu mada ga me sega. Io. Sa io ga mai. O koya gone. Sa iti vosavosa malotu koya qase. Isa. Ena vakaevei tu mada kena irairai. Io. Kevaka mo sa na lialia. Ena vuta ni vaya koya. Io. Ni ka kena qisi, vuka ni sa kena isau ga mai na io. Io. Io, donu, io, donu. Io. Ni oti ya, vakaceba vakalai o koya qase na, io, dodonu ni sa ni taro me sega, me sega donu. Io. A bera tu mo koya. Io, io. Ni sa marau tu, ni sa na varau. Io, sa set, sa set. Io, look forward tiko na qai Labasa. Io, look forward. So mada na ka dodonu me sega, sa io mai. A vaka qo koya qase vei koya. Io. Ena vakaevei tu mada na kena irairai. Kevaka mo sa na lialia. Qo mada ga se bula vinaka. So na ka dodonu me sega sa io. O vaqo na vakaevei tu mada na kena irairai. Kevaka mo sa na lialia. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. E vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromusiga nikua ena Viti FM 92.2 na FM. Ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Mai. Au na vakabula tu ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tamai Semi. Bula vinaka. Tamai Semi, tinai Semi, Io. Vaka kina na vakanuinui vinaka tu yani vei tamai Semi. Io. Qo tamai Semi ga e vakanuinui vinaka tale tiko vei tinai Semi. Oi, lele, ya da na vakanuinui vinaka vata na loma. Io. Mai ka, dou rogorogo vinaka ni dou vaya, ni da veinanumi vakaveiwatini. Baleta qori, de rairai, rau tu yawaki. Ni sega ni kila tu. Au na vakabula tale tu ga ni vei iratou na Perfect Seven Band mai Inverness, Inverness mai Scotland. Bula vinaka. Na band ni UK, me qai nanumi tiko ni kina o Gens, o Vili, o Yombe, o Abes, o John, o Tex Vaka. Io. E, sa Tex Vaka, vakanuinui vinaka tu yani, sa loloma sara tu yani vei kemudou, Mike, o Vulici Vuravura. Io, mai. Vata kei Dems. Vinaka vakalevu na dau veivakadredrei. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. O Rex Tuidama, kei kemudou kece sara na draiva ni, io, ni basi, ka dou veirusa. Tewaka. Vei ira sara vanua mai Nadi, Tewaka Transfers and Tours, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Loloma bibi tu mai o ratou na gang ni kabani Higgins, e Lautoka, me votai vei Nakautoga. Right. O Samu Saukuru vata kei tamai Lupi. Io. Ena loma ni tolili na KO952. Samaro. Io. O tamai Lupi. Nona tukuna tiko o James. O vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na ilawalawa ni berabera tiko na nona vosa. Io. O ratou na ilawalawa ni karisasa. Vinaka, levu vei kemuni o ni vakataroga tiko, se levu sara tiko na qiri o ciqoma tiko na yakavi nikua. Na tiki ni siga ni hibiscus. Ena vakayacori na siga cava na hibiscus? Ka 31 ni siga ni vula oqo o Okosita. Io. Me yacova na ikavitu ni siga ni vula o Sepiteba. A mai tavoci na noa i ke? Mai tavoci tiko na noa na soqo levu ni hibiscus. Na kena mai sign taki tale ga na MOU, me official radio station ni, right, hibiscus. Nomuni valewale se na VTFM. Kena ibalebale, eda na qai veisotari tiko ena soqo levu ni hibiscus. Na ika31 ni siga ni vula o Okosita. Dina sara. Me yacova na ikavitu ni siga ni vula o Sepiteba. O, na baci raici tacimu i kea. Io, vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na. Ena soqo tale ga ni hibiscus, ena volitaki tale tiko ga kina o taciqu. Io. Veitagitagi mai vale. Ni na volitaki o tacimu, ena tawa tu na cava? Ena tawa tu dua na taga, na qai lili tu dua na ramu lili. Sa dua na ramu China. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na liga ni veiqaravi. Io. Era toka mai tai, dua na ka na batabata tu qo, da sa na veitalanoataka tu na veisiga. Io. Baleta qo sa sega ni rawarawa, e sa curuma sara ga na noda sui loma. Na batabata. E dina system. Io, na vica na siga sa oti qo, au vakasikili tiko katakata na yakavi. A vaqo ni o John tiko mai vale. A vaqo me qo, ta, vaqo. Sega, tu na ka sa kaukaua ni batabata qai tiko. Ka sa rokovi au. Na batabata cava tiko vei kemudou i ke? Io. Batabata tiko vei keitou mai kea. Australia? Australia. Io, dina. Luvei ni batabata sara tiko vei kemudou i Viti. Vaqo rai gone, ko sa tera luvei ni batabata tale. Qori tu a kila kevaka o vakila ni sa sega ni cakacaka vei iko na batabata na itutuvi ka kele. Ko dua na mataqali vasaqa vuaka dau caka mai Toga. Dua na vuaka, dua na vuaka taucoko, qai curuma kina dua na ka. Io, baleta keda na duru vitavalei. Kevaka ni sa na vuki tuatua, mana dua na lovo vaya. Na matamata qori tu ena biu tiko. Ko na rau na vuvale, ko na italanoa ya. Ko talanoataka. Ko na mataqali talanoa ga ko. Sega, ni nomu tukuna tiko ya, ko na ka kece ga sa io, e na qase ni vuli mai na tovi ya. Eratou tarogi tiko na gone. O cei so dou, o kemudou dou, a tu, nei saka. O cava dou vakasikilai vakacava ni ko, keitou vakasikilai vaka. Tau, e vakarau, io saka. Ka kece sa io saka. A sega mada ni dua na ka e sega. Ka kece taroga qasenivuli, io saka, io saka. A sega ni bera ga mada na qasenivuli. Da vai io saka da cakava tiko. Kevaka e tukuna mada, taroga mada ga na qasenivuli. E sa vakasuka na bula moka taka yani. E na kena sauma na io saka. Qai na qasenivuli a master qata. Na, qo na vuli mai, na tala qo na kila vakavinaka ira na vuli mai QVS. Ko na sa qai curu ga na master qata na yabaki a curu yani kina. Io. Na ka o kaya, e tukuna sara vaka, e master qata, iko mo tuberi ira mada na gauna qo me ra qito rakavi. Sa qai veivakavulici ko master qata na yabaki a mai QVS. Class! Io. Today we're gonna learn how to play rugby. In rugby, there are rules you have to follow. Right. If you don't follow the rules of the rugby, you'll be penalized. Right. In rugby, okay, there are two teams. Right. Ena rua tiko na team, e rau na qai sota. Io. Me qai vakayacori kina na qito rugby. Io. Okay, we will be divided into two teams. Half go this side, yeah, half go this side, and the rest follow me. Sa half ga e qai se doko, half e qai se doko, sa oti, me qai tara me qai follow taki. Ara qai tu tolu tu e rogo me kive, sa qai virei tu. Io. O, e vei tale ko me muri koya? Io. Sa half go this side. Io. In rugby, there are two teams. Right. Okay, we will be divided into two teams. Right. Okay, half go this side, yeah, and half go this side, and the rest follow me. Turaga kei na marama, sa mai cava tale ga kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Ei, qo Dei Misi Kaka. Qai namaki keitou tale ena yakavi ni siga Vakaraubuka ni mataka mai na 6 ki na 7.